السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьйла, марша догӀийла. Дала ламаз, Ӏамал, Ӏибадат Дала къобалдойла вайгара. Вай тахана делкъа ламазехь дӀаболийна хьехам бара молла кхайкхарх лаьцна, молла кхайкхича мел ял ю, молла кхайкхар муха хир ду, молла кхойкхучу хенахь тӀаьхьара хӀун дешнаш ала деза, молла кхайкхина ваьлча, Делан элчанна салават диллина, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа доӀа дар, и хьахдира вай. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Иза пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисехь деана, Делан элчано молла кхайкхича доӀа муха деш хилла аьлча, хӀинца вай хьадалийна долу и дешнаш, уьш олуш доӀа деш хилла цо. И доӀа хӀинца вай беш хьехамехь, и доӀа дича вайна мел ял ю, молла кхайкхича мел ял ю, цуьнан дозалла и дуьйцур ду вай Делан къинхетамца. Вай тахана делкъана а элира, вай деш долу ламаз, шариӀато ма-бохху, суннатехь вай нисделча, мел сов бу вайна, ял сов ю вайна, Дала къобалдийр ду вай. Вай молла кхойкхучу хенахь молла кхайкхар дешнаш вайна хаа деза, цу тӀехь хӀун ала деза а вайна хаа деза, доӀа дан а вайна хаа деза. Иштта кхидолу Ӏибадаташ, муьлхха Ӏибадат вай хьалаьцча а, шариӀато хӀун боху, Делан элчан суннатехь муха ду, Ӏалайхиссалату вассалам, и хаа а хууш, цуьнца Ӏамал ян еза вай. Пайхамара боху шен хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам: «لو يعلم الناس», нахана хаахьара, «ما في النداء», молла кхайкхича мел мела бу, и мел деза ду нахана хаахьара, «والصف الأول», ламазан вай дӀахӀуьттучу хенахь, хьалхара могӀаре дӀахӀоьттича мел ял ю, мела бу хаахьара. Хьалхара могӀаре дӀахӀоьттича бохург хӀун ду, уггар хьалха цуьнан маьӀна, хьалххе ламазе хьавар ду, цул совнаха вай ламазе дӀахӀуьттучу хенахь, тӀаьхьа а ца седаш, ламазе дӀахӀоттар еза Ӏамал ю иза, дика Ӏамал ю иза, хьалха могӀаре дӀахӀоттар. Иза а ду. И мел деза ду хаахьара, «ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا عليه». И мел деза ду а хиъна, тӀаккха оцу и цуьнан дозалла довзанчул тӀаьхьа, кхаж тесна къовса а къовсаний бен, и меттиг яккхалуш ца хилча, кхаж тесна къовса а къовсана и меттиг йоккхур ма яра адамаш боху. Цунна наггахь вай вовшахкхеттачу хенахь, маьждиг чохь ма, хӀара санна долу маьждигашкахь шайн молла кхойкхуш билгалваккхий дӀахӀотта вай, цхьа таг хуьлу. Вуьшта вай сагӀехь, диканехь, вонехь, мовладехь, зияртехь вай вовшахкхетча, ахь цхьа мукъам хаза а болуш, аз дика а долуш, дика кхойкхуш волу таге ахь молла кхайкха аьлча, со ма кхайкхийта, кхинаг кхайкхийта. Кхечуьнга ахь алахь, со ма кхайкха, кхинаг кхайкхийта, дӀатуьттуш хуьлу вай. Цуьнан дозалла царна хууш хилча, тӀаккха делахь шега алахьара кхо-кхо, молла кхайкха аьлла, и ойла кхоллаелла декхар дара-кх муьлххачунна а вайх. Оццала Далла гергахь, оццала деза ду-кх вай молла кхайкхар Далла гергахь деза ду. Оцу хьадисехь боху: «ولو يعلمون», оцу нахана хаахьара боху, «ما في العتمة والصبح», пхьуьйра ламаз дича йолу яллий, Ӏуьйра ламаз дича йолу яллий, жамаӀатехь. ХӀинца пхьуьйра ламазана хьадаьхкина Ӏаш ду-кх вай. Нахана и мел деза ду хиъча боху, къематдийнахь шайна цуьнан ял мел оьшур ю, мел хьашт хир ду шаьш Далла гергахь, и мел деза ду нахана хаахьара, «لأتوهما», оцу шина ламазе адам хьагӀертар ма дара боху маьждиге, жамаӀатца и ламаз дан, «ولو حبوا», текхна а богӀур ма бара уьш цига боху. Когаш тӀехь хьабахка, ницкъ ца хилча, могушалла ца хилча, дегӀехь гӀора доцуш болуш болу нах а, текха а текхаш, и цуьнан дозалла шайна ма-дарра хиъча, текха а текхаш ламазе богӀур ма бара боху. Вайна хӀокху дуьнен чохь долу хӀума, делахь хьуьллахь йоькъуш цхьа хӀума ю, иштане йоькъуш, гуманитарный ю аьлча, масала, дерриг а адам дӀахьоду цига. Хьуьллахьа ишттанех цхьа дика болх бу, жима дорах ву, туьканахь, базарахь духкуш товар ду, мах охьабаьлла цуьнан аьлча, дерриг а адам дӀахьоду цига. ХӀинцца долу хӀуманна реакци чӀогӀа сиха хуьлу вай. Адамаш иштта ду-кх, а къемат дийнахьа Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш, Ӏалайхиссалату вассалам, Делах теша а тешаш, Делан элчах теша а тешаш Ӏаш долу, оцу Делан элчано хьадалийна долу хьадис а, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадис тӀехьа аса, аша дукха хьолехь ледарло йо-кх вай. Чохь Ӏаш волу стаг, хӀинца вайга ладоьгӀуш шен чохь дуккха а нах хир бу, маьждиг чохь ладоьгӀуш нах бу вай, къамел дӀахезаш нах хуьлу вайн, запись йой, оцу записе ладугӀуш нах хуьлу вай, Делахь хьажахь, и цхьа ламазе ша вахча, ма ял хир яра шена. Делан элчано, валав хьабван, текхна веана а вогӀур ма вара и, цуьнан дозалла шена хаахьара боху-кх аьлла, ламазе вогӀу я ца вогӀу, и ду-кх вайна коьртаниг. Вай цхьана а дас, цхьана а дешна стаг шена кертахь бух ботта а ца боху, шена болх бе а ца боху, хьайна ламазе а волий, хьайна Делера ял яккха, мел баккха боху. Вай молла кхайкхара дозалла дуьйцуш дара-кх вай. Пайхамар кхечу хьадисехь боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ал-муаззинуна», тахана дуьнен чохь молла кхойкхуш болу нах, «атвалун-наси аӀнакъан йовмал-къияма», кхана догӀу долчу къемат дийнахь адамашна юккъахь церан дарж лакхара хир ду хьуна боху, лакхара даржашкахь хир бу хьуна уьш боху. ХӀунда аьлча оцу молла кхойкхуш волчо, оцо вайна хӀун хаийта аьлча, вайна хӀоранна карахь пхьарсах долуш сахьт делахь а, оцо ламаз хан дӀахӀоьттинийла хоуьйту-кх вайна. Ламазе, ламаз хан, Делан парз кхочушден хан дӀахӀоьттина шуна, ламаз делаш, сема хилалаш, маьждиге дӀагӀолаш, жамаӀатехь ламаз делаш бохуша, Делан дине кхойкхуш и волу дела, кхана догӀу долчу къемат дийнахь и деза хилар, иза хоуьйту цо вайна. Иштта вай молла кхайкхара дозалла вай дуьйцучу хенахь, пайхамар хьадис деана, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа до вай. Вай Деле доӀа дар, иза вай Далла хьастадалар, Деле диканиг дехар, вочу хӀуманах вай лардар дехар, и ду вай. Ткъа вай доӀа дечу хенахь, иза Ӏибадат лоруш ду вай. Дала шега вай доӀа царна дехча, вай доӀина Дала ша жоп луш ву боху. Вайн дуккха а долу хӀуманаш тӀехь, вайна тӀекхуьуш, вай тӀе ца кхуьуш, вай доӀанаш дар бахьана долуш, Делан къинхетам алссам лаьтта адамашна тӀехь. А пайхамар муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ад-дуӀау ла юрадд». Ахь дина долчу доӀина Дела жоп ца луш Ӏийр волуш вац хьуна боху. Дала доӀа духа ца туху хьуна, хьан доӀина Дела жоп ца луш Ӏийр волуш вац, байнал азани вал икъама, молла кхайкхарний, къомат дарний юккъахь и доӀа ахь дичхьана. ХӀинца вайна, хӀинца молла кхайкхина вайна, юха цхьа хан-зама дӀаяьлча, нах ламазе хьагулбаллалц 10 минотехь, 15 минотехь собар а дой вай хӀокху маьждиг чохь, тӀаккха ламаз дӀадоьхкуш юха къомат до вай. ХӀинца муьлххачо шух Ӏаччахь, хьехаме ладугӀуш Ӏаш велахь, вуьшта Ӏаш велахь а, оцо: «ХӀай везан Дела, хӀара дика болх бе ахь суна», – аьлла. Ахь Деле доьхуш доӀа дича, Дала хьан доӀина жоп лур ду боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. А вай молла кхойкхучу хенахь, некъа оцу юкъахь дукха хаттарш кхоллало. Молла кхойкхучу хенахь вист ца хуьлуш Ӏад Ӏан веза, цхьаммо новкъахь воьдуш велахь саца веза, вукхо машенахь велахь саца а сецна тӀаьхьара ала деза бохуш, цхьа шайга-шайгара дукха хабарш дуьйцу наха. Жайнахь долчунна и тергал а ца деш, дукха хӀуманаш хуьлу оцу юккъахь. Уггар хьалха молла кхойкхучу хенахь, вай тахана делкъана а хьаха ма-дарра, молла кхойкхуш волчо аьлла-аьлларг тӀаьхьара алар, иза суннат ду вайна. Цо аьлла-аьлла дешнаш тӀаьхьара алар. Цо «Хьаййа Ӏалас-салахь» олучахьий, «Хьаййа Ӏалал-фалахь» олучахьий, «Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахь» олуш, суннатехь дерш уьш тахана делкъана дийцар вай. Иза хьо воьдуш лаьтташехь ала йиш ю вай, сецна хьо Ӏаш велахь ала йиш ю вай, хьайн чохь велахь ала йиш ю вай, машен тӀехь Ӏахь ала йиш ю вай, коьртаниг хӀун ду, суннатехь дерг молла кхойкхуш волчо, муаззино, азан дечу хенахь олуш долу дешнаш тӀаьхьара алар, иза суннат ду вайн. Иза хьоьга жайно кхин саца а саций ала а ца боху. Хьайна лаахь сацам соцур ву хьо, хьайна молла кхайкхар дика хьа а хазийта, айхьа олуш дерг а хьайна лаахь дика тӀаьхьара а алийта. Ну, вочу лаьттачохь и болх бан йиш юй хьан аьлча, бан йиш ю хьан. Жайнахьа молла кхойкхучу хенахь сацар цхьана а меттехь кхин хьахдина а дац. Хьуьлла хи чухула дехьа долуш цхьогал хиллера, вай наха дуьйцуш ду-кх уьш, молла кхойкхуш цунна хезча, ког хьала а айбина, хи чухула дехьа долуш долу цхьогал сеццера бохуш. Цхьогало динарг вайна шариӀат дац. Иза цхьогало шен лаахь ког хьала а айбийр бу, шен лаахь ког охьа а буьллур бу. Цхьогало цхьа хӀума динера бохуш, и шариӀат ца хуьлу вайна. Иза я суннат ца хуьлу вайна. Коьртаниг хӀун ду? Вайн массарна а, жимачунна а, воккхачунна а, зудчунна а, стаганна а, берана а тӀаьхьара аьлча, ял юй, мел буйла, и хаа деза вай. Ткъа вай ма-аллара, молла кхайкхина ваьлча, «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم» аьлла, молла кхайкхинчунна а суннат ду и алар, ладугӀуш долу вайна а суннат ду и алар. Иза Делан Элчанна салават диллар, иза а деза ду вайна. ХӀинца вай хьа ма даладара, цул тӀаьхьа цо и доӀа дахь, молла кхайкхар доӀа дахь, пайхамаран хьадисехь, «حلت له شفاعتي يوم القيامة», кхана догӀу долчу къемат дийнахь ша шапаӀат дийр ду, и доӀа деш хилла волу стаганна а боху вайга. Иштта вай лардан дезаш долу хӀуманаш ду. Вайна цхьайолчу хенахь ламаз дисина доькхуш ламазаш дан дезаш нах хуьлу. Доькхуш ламазаш дечу хенахь, эццахь вайна молла кхайкха веза аьлча, эццахь суннат ду вайна. ХӀинца доькхуш ламаз дан дагадеа суна, хӀинца дӀа а хӀоьттина, молла кхайкхар суннат ду-кх суна. Кхийтарий? Молла а кхайкхина, тӀаккха къомат а дина, сайн доькхуш ламаз дийр ду ас. Суннат ду бохург ду, ахь дича хьуна мел болуш, ахь ца дича, къемат дийнахь и суннат кхочуш хӀунда ца дира ахь бохуш, хьоьга жоп доьхур доцуш долчух суннат олу вай. Нагахь санна, дӀа а хӀоьттина, цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а, дуккха а ламазаш дийр долуш и велахь а, доькхуш, тӀаккха цунна суннат хӀун ду аьлча, дуьххьара цкъа молла кхойкху иза, тӀаккха цул тӀаьхьа къомат а деш ламазаш дӀадоьхку цо. ШолгӀа ламазана, кхозлагӀа ламазана, доьалгӀа ламазана тӀаьхьа тӀедогӀучарна царна молла ца кхойкху иза. ТӀеккъал ламазаш дахь ду вай дуьйцург. ТӀеккъал масийтта ламаз дахь. Но хӀора ламазана хьалхара къомат дар, иза и деза ду вайна, и суннат ду вайна. Иштта наггахь вай молла кхойкхучу хенахь, молла кхойкхуш волчо арахь, чохь «الحمد لله رب العالمين» олий, доӀа дӀадоладо, цхьаболчара и хоьтту вай. Наггахь молла кхайкхинчо тӀехь Фатихьат олу, вукхара и ца олу. Вай пайхамаран хьадисехь хьа ма даладара, Ӏалайхиссалату вассалам, «اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة» бохуш, вай хьа ма даладара, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьалха «الحمد لله رب العالمين» молла кхойкхучу хенахь олуш хиллий аьлча, ца хилла. Ну, шена лаахь стага, и тӀетоха йиш йолуш ву, кхин хьарам долуш хӀума дац иза. ТӀаьхьара Фатихьат алар цхьаболчара олу, вукхара ца олу, нийсаниг билгалдаккха олий, хаттар доуьйту. Молла кхайкхарча, молла кхайкхина доӀина тӀехь Фатихьат алар вайна тӀехь дуй аьлча, дац. Парз Ӏамал юй аьлча, яц. Суннат Ӏамал юй аьлча, суннат Ӏамал яц. Цхьаволчо и олу, и суннатехь доцу. Цхьаволчо ца олу, и суннатехь доцу дела. Вукхо и олу. И аларх хьарам долуш иштта хӀума дац, Фатихьат дешарна мел хир бу-кх вайна. Вай муьлхха доӀина тӀехь, вай Фатихьат аьлча, «اللهم», хӀай везан Дела, «تقبل», ахь къобалде, «منا», тхоьгара, «بحرمة سورة الفاتحة», оцу Фатихьат дозаллин, цуьнан хьурмат дуьхьа. И Къуръан сурат долу дела, и Делан калам долу дела, Фатихьат деза а долу дела, хӀай везан Дела, оцу Фатихьат дозаллина тхан доӀина жоп ло ахь аьлла доьшуш ду и Фатихьат. И дешар хьарам долуш хӀума дац, но вайга хаттар даийча, и парз Ӏамал ю я суннат Ӏамал ю аьлла хаттар даийча, цундела и парз доцу дела, и суннат доцу дела, именно доӀий тӀехь и дешар цхьаболчара ца олий. Оцунах а вай нийса кхета деза вай. Вай бусалба динехь долу хӀума парз Ӏамал и парз йолуш, суннат Ӏамал и суннат долуш, важиб делахь и важиб долуш. ХӀан, оццарна цхьанна юкъа и доьдуш дац иза, ну, делахь вайга шариӀатехь, бусалба динехь, Дала вайга доссийна долу Къуръан чохь, я Делан Элчан суннатехь, Ӏалайхиссалату вассалам, шариӀатехь мегаш Ӏамалш йоху вай. И цигахь мегаш хилча, и мегаш хилар хьукам билгалдаккха дезаш хуьлу-кх вай. Дала ийманехь, исламехь Дала нисдойла вай, Цхьана хьехамехь охьахевшича, дийцина вай довр долуш дац, молла кхайкхар Далла гергахь деза ду, иза доӀа ца хуучо доӀа а Ӏамош. ТӀаьхьара дешнаш шиццалц олуш ца хилчо, тӀаьхьара дешнаш а олуш, бусалба динехь нисдала деза вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.